Emaragoba erengyo mwancho murigererio Gatembe TV na kionga kya mwamugusi no kwegena kwane kwabeire kukwego kya gwetera emirobero yabeire kekogochera asembya chitariki ne 30 cyumutinyu motangani bo mwaka bwekiri bibere emerongo ebere na isano aseri tukomuneriga osomutinyu muno yo iganturwo chikanyanyora nainde goika omwaka oryo bwekiri bibere emerongo ebere ne 5 nomo andonsi asore karibu sana erinde torigereri narari abeire kagwateka imena isiko yorogongo rwagusi narari abasaki beito bamangana banyorire imena isiko yorogongo rwagusi amaretane Njulike Rubo orio kwene kebuna chibi cyane ryo gingo gochira senchira yobwekera ni gakoro kwa Kevin Ongeri boigo oyore sensemo yebimanyerero Wilson Makori. Nigo yabo muchano emambe ya rero maiga gose asekenyoro kia ekegotoke sema ya bugsero ebunge ya Kitutu Chache South maiga yo moro kia oyomo aserieta Eric Nyakundi kwerusia obomoyo aso ogwesungia engoli asegwika bono ekikeirera gakore kuko sikikeirera Eric kwesungia getaraba gekomanyikana. Tangor ku Jonathan Nyando kono mwasira location Zero South location in Mosojo division Kitutu Central Sub County Romambi unanyorisi ni kuruwese Claneda kubigege village bagonde binga umwalimu oyomo by the name Eric Nyakundi otokire mwaye kengentete na minyoka baka se nyumba y'umwalimu na nyoreke ne igengentete keretwa tema ko kwana ne family so muruyo yo koruku jelda yo kore gasi ase nyagitari ya Iranda dispensary nigate bengari tukori koroni go baringi bya n'umwalimu lakini ere mara go bani garo stindagira by 7:20 akagende shift ya butuku akamutiga n'umwana omoke okoruku Miriam osore grade 2 kere yaika bono mande atara unge 6 kera atesini iganyoro mwana nero kugori sini eri kibunare igatari ko gamba mangana mange bunaboneke namanye ngo mukwani eriko oitaba ngaki cyana mukari yana obakuruga cyana mukari aseri etari utani asobo sabiki bwe radio utwaga manera mangana abirega twakura tabwati mangana mayereso mange no ni ntwe bona twamikire go cyage twakiraiga nigo toichanete nade nigo tokumetie ase egentege kya nyorete eriki kyano no muryo ibona arangiru gojicha nere iga kumite munonde bwese nere iga asudiete munonde bwese bona igona boto kumeti na nabo toichanete ase genteke ase ngenjo yo gweita kwa eriki Nyakundi aiga gesona mwaye engentete kabisa ndabe getengori nande itete bona igo tokumitinga mangana kiaya chire muika kyoyo chiromo Nekero chibunge ao chigendete kwenyorera chibasari gose abamenyi benseme bagendete kwichoreri chibasari nigo bono abamenyi korwa senseme ya Sameta mukwerero ebunge ya basi bagokeire mambi ya rero asabanyara konyora chibasari nabo igo batebire buna chibasari echo nchichiko bakonya gose ko bachinga kichinyororo kwa abana babo SME asebo igo bari batanyora bamusaba mu MCA bwenseme yu kesonya ondari wikerana gose kwene kebuna abo abantu benseme bari batanyora chibasari echo banyarire bago chinyora wetera ase umugabana we county ya Kisii umuske Paul Simbarati Nchia Samuel Tangor Robert Magembe Makoli omoiborwa okenyerera sub location bono litko lya rero tulega kenyerera market egotoka Sameta sub county igose litko lya rero twachira sengenjo ye chipasari cyabana be secondary buna twaikaiga abantu twabeira abange lakini ntagete koiraneria omugabano ito Simbarati ngambu ya mono sengenjo ye chipasari abantu abange etubwato bulemeru bw'ekibesa
lakini bone seng'encho gwatokonyire chipasari echiga gwatogusuirerio omosigake. Je Nyansera Kennedy kurukenyerere sameta mukoro ward tuwate korora ngiri chipasari kenyerera iga amaene chipasari cha ruru lakini njisa netibuya omusimi wa Simba kora njira nditema nata pace egera abantu njama leta ngo kwari kemuntu ukwana kurusana tumukwere asiri tukuri ala utwalenge chipasari mugambita pe batenya toyego egera bana baite bagandra samasomo korwa abana bana njina kaza geteko sari sukuru nanya kanyara pasari mungu tumetandi kya beche nero mugambita ate banga chipasari njiro rabwate chebana weche kugenda driving tebiro chikachire asenge chabana batakero ko chigocho ko kuba ndi driving batamanyiriri wana lende kuli questinga abatu atrenda bana yisia family bale pija bale kuli pasari yi ba driving ha utoka bali kene pasari yi na bana wana kakingo tebanga azimu kwero saneta ama ene pasari ntwenda kanyara muninga neri abakanyara bakekia batwairi kipasari gacheita mwako yi Nanigo egati y'abamenyi abo barensemeria ongatarongai ase kaunti ya Kajiado basokire na kumurunganiria egekore gosebe imurunganirie serikali igoro yogo konga kubogima esabate nsemo yabo yobonchoreri nigo batari konyora engeri ndionsi asebono karwangu kwanegetaseni kyagetembe batabire serikali koligeria ogokonga kubogima na kubororoberia ubogima oigo ogake igo menyeta sakoro kurongai indo omokorie asiwe birogo na sangine botuko korage nande gati ya security so skuru kumbagati igo na jite ga 2014 baka bono ya 2014 ne bijo bya renge January ga lakini ase bono igando jenga obugimo kwa komira sinini aseuria bano basiwe skuru na biashara ngandeze lakini nende tuopetinga kuchibosio bintu bigende kero kende kio kagerete kia ereteire uchumi gokonga asama tukagwango igasense ya Kenya adene igatokorike twalanga oborai wa jangi anene lakini nende toguo ya kuchibosio oborai mbo buya erinde biashara bigende atogende komego Kwa majina mimi naitwa James Juma, mkazi wa Rongai. Lakini nikijaribu kuangalia kulingana na hali ya uchumi kutoka last year January to this year January, imekuwa tofauti. Maybe naweza sema kwa ajili ya maandamano imekuwa kukimbia hapa na pale, imefanya biashara imerudi chini because kama mimi nafanya kazi hardware, but saa hii unakuta maybe per day unaserve watu karibu 3 na last year ilikuwa like but January ilikuwa unaserve watu karibu 20 kwenda mbele, but saa hii kutoka asubuhi mpaka saa hii hakuna kazi nimefanya, but kwa nyumba natarajiwa nipeleke kitu, so naona uchumi umekuwa Nanigo bono umawaziri boboye amadini umuske Ali Hassan Joho arurege kurege tindi gochase bali bakoye amadini na kubaboli abanyare kubwatia riciko asayo ni atebabuna tibago tumeka abaye amadini bali abake activities that happens in the Nyanza region. I have had a meeting with the regional police and the county commanders and others. Nimesema watu wetu wale wanaitwa artisanal miners wasiwahi guzwa, wasisumbuliwe na wasaidiwe kusonga maisha mbele. Lakini wale wakora ambao wanakuja hapa na mashine kubwa kubwa wanaingia kichaka na msituni kuchukua